Пока көрөөччүлэр суохтар эрээри, кэнники көрүөхтэрэ диэн эрэнэн тураммын YouTube каналга прямой эфир саҕалыыбын. Маннык прямой эфирдары соһуччу прямой эфирдары Инстаграмҥа урут эмиэ ыытааччыбын. Дьиэ-уот балаһыанньатыттан, дьиҥнээх олохтон, хайдах баарбынан, туох да мааската, кырааската, самааската суох. Аха, Туйаара диэммин Уус Алдан улууһуттан Бэйдиҥэттэн хаҥарабын. Аха, улахан оттон семьялаах диэн буолар алта киһи туох Дорообо, Галина. Түөрт оҕолоохпун, уруккута педагогпун уонна дьэ бу бүгүн эмискэччи маннык түгэн көстүбүччэ прямой эфиргэ таххаргаһананным күүлэҕэ олоробун. Бүгүн погода тымныы, тыаллаах, ардахтаах, силбиктээх, инчэҕэй погода. Инньэ гынан бу күүлэҕэ киирдим. Таҥаспын үнтү халыҥатынан бараммын, халыҥ хоппуоска кэтэн бараммын олоробун. Билигин буллаҕына хайыахпыт. Токку сүргүөхпүт. Аһа, кэргэним Евгений Григорьевич Жирков диэн физкультура учуутала, оскуолаҕа үлэлиир, үлэлээбитэ ыраатта. Кини оттон миигиттэн олох атын ураты киһи. Мин холобура дьэрдиҥнээбит, кэлбит-барбыт, кэпсээбит-ипсээбит буоллахпына кини олох туох диэххэ утары турар образ аҕыйах саҥалаах туох диэххэ мин курдук туохтаабат чэ уопсайынан мин утарыта киһи өйдөннө баһылаахчы плюс тоҕус Ньурба диэбит аһаа Галина Ньурба бэйэтиттэн суруйаҕын да Киһи бултуурун-алтыырын сөбүлүүр, оттон хас биирдии саха эр бэрдин сиэринэн дии, онон буоллаҕына бөөлүүн быраатын кытта, таайын кытта кустаан кэллэ. Оттон бу билигин кус көҥүлэ, оннуттан барыта сокуонунан лицензиялаах, туохтаах саараама кини туох даҕаны оннук сокуону иин кэспэт киһи. Аһа, Галина. Аа, Ньурбаттан бэйэтиттэн суруйар эбит. Кэспэт киһи барыта сокуонунан кумааҕылаах, көҥүллээх, туохтаах буолан бу таҕыстым иһит. Онутун маннык прямой эфирдэр оҥорооччубун. Балык ыраастыы олорон, алаадьыстыы туран, иһин дьиэбит инстаграммар бааллар. Оттон бу инстаграммыт арааһынай балаһыанньанан дии Политикабыт арааһынай буолан, оттон бу аан дойдубут атыйахтаах уу курдук айымманан, сайымманан ааһа барыта билигин уларыйан турдабат да дии. Аһа, онон буоллаҕына Инстаграм үлэлээбэт, бу Ютуб канала дьэ баата били атаакалаан эрэбин диэбиккэ диэри. Хайдах баарынан кэпсиэм, хайдах баарынан хаҥарабын, тугу даҕаны бэлэмнэммэппин даҕаны, хайаабаппын даҕаны, оттон бэлэмим диэн бу халыҥнык таҥынным уонна штативпын аҕалан туруордум. Бүттэ. Өйбөр туох көтөн түһэринэн, аха, өйбөр мэйиибэр санаабар туох баарынан диэн буолар. Баҕар иһин манна боппуруос да биэриэххитин сөп, сурутааччыларбын кытта кэпсэтиигин быһыытынан тахсыһа. Куһу маннык сибиэһэйдии үргүүр быдан туохчи сүрэҕэллээбэккэ кэллэ даҕаны кус кэллэ даҕаны маннык үргүүр ордук. Онтон били тоҥорон иин баран хайаатахха олох дьаабы буолар дии. Мин и так хатаабаппын этэ бу манныгы. Онно оннук тоҥмуту иһин хатаан үргээбэппин. И то билигин бу иһин ыраастыырбар улахан проблема диэбит курдук. Түүтүн үргүөхпүн сөп. Иһин буоллаҕына ачча хайаабаппын, ыраастыырбын. Бэйэм тыаҕа тыа иһигэр улааппытым. Уус Алдан хаамай түгэҕэр ыраах хаамай ыраах ытар нэһилиэгэ Түүлээх диэн баар. Аһа, интэриэһинэй ааттаах. Онуттан аатын курдук эмиэ элбэх бултаах, астаах дойду. Оттон аҕабыт бултуур, балыктыыр этэ. Уонна оттон наһаа да ол кадровай ийэм булчут курдук буолбатар, оттон эр киһи сиэринэн буоллаҕа дии. Уонна ол уһуннук бултуу барар иллэҥэ да суох быһыылаах этэ оттон көҥүл кэллэҕинэ бултааччы. Онно буоллаҕына Биһи ийэбит маннык сыһыарбатах эбит оттон миигин мин бэйэм түөрт оҕо түөрт оҕоттон бүтэһиктэрэбин таах мээнэ стрекоза курдук били ырыаһыт тэмэлдьигэн курдук улааппыт киһибин улахан дьиэ-уот проблемата диэҥҥэ миэхэ сүктэриллибэтэҕэ Икки эдьиийдээхпин, убайдаахпын, олор оттон кынаттарын анныгар ыллыы-туойа дьиэрэҥкэйдии улааппыт киһибин, инньэ гынан бу маннык түбүгү-табыгы соччо билбэтэҕим диэххэ. Оттон кыратык хайаан ыларым буолуо, биирдэ эмит көр-күлүү курдук диэн. Онтуом куһаҕан эбит, бу билиҥҥи олоххо бэлэмим суох, холобура хотон иин диэни көрбөппүн, ынах диэни ыабаппын, алдьархайдыы дэриэбинэҕэ улааппыт киһиэхэ иһиттэххэ. Саһатыырым диэн оттуур этим. Туох Биһиэнэ барыта илиинэн от буолааччы, онтон кыра да көмө, кутуйах да көмөтө наада диэбит курдук аҕабыт илдьэ сылдьааччы. Окко дьэ ото баҕас дьэ оттуур этибит. Вот сатыырым диэн уох быһыылаах дьиэҕэ уокка. Уонна уох тоҕо дьэ иистэммэппин даҕаны. Оннук маннык дьиэ өрөмүөнэ иһин диэн понятие вообще суох. Таах мээн оттон илии-атах буоларга сылдьыбытым, конечно. Инньэ гынан билигин тукайым охсуулаах. Вот. Уонна тугу этиэхпиний? Бу баай байанай бэлэх баай байанайга махтанабыт диэн ааттаатым дии. Туосенан бүгүн уонна ровно ити ити итэҕэли интириэһиргиибин. Ким биир киһи итэҕэллээх буолуохтаах, норуот итэҕэллээх буолуохтаах. Биһи бу сахалар Төрүт оннук иин диэн итэҕэл наада, иин диэммин оттон ханан эрэ үһү-таамах курдук, үһүйээн курдук истэн аһарарым эбитэ буолуо. Оннуктан киһи улаханнык били санааҕа ыллардаххына, кыһалҕатыйдаххына, туох эрэ проблемаҕа түстэххинэ да, олох оһоллорун-моһоллорун көрүстэххинэ, дьэ итэҕэлгэ наадыйар эбиккин. Наада, наада буолара кэлэр эбит сэ. Ону бүгүн ити зарядкабын, зарядка шаура диэн оҥоробун. Онтугайбын оҥоро таарыйа ким Кондаков дьиэтин туһунан, кини туһунан кыра видео көрөн аһардым. Афанасий Максимов диэн тугу, Максим Афанасьев диэн тугу, сыыһа ааттаабыт буолтуна бырастыы гынан улахан политик баар дии. Ол кини кэпсээнин иһиттим. Итэҕэл дьиэтэ Кондаков арай итэҕэлин дьиэтиттэн кэпсээбит. Ити видео урут суох этэ. Бу кэнники таххыбыт. Икки нэдиэлэ ыраах төрт аҕыйах күн буолбучча таххыбыта. Аха, ону истэммин оттон. Дуоһуйан ыллым бүгүн. Уопсайынан итэҕэл итэҕэл наһаа наада. Биһиэхэ оттон баар эрээри ити Библия, Коран курдук да араас кинигэбитигин суох уонна оттон өйбүтүгэр, санаабытыгар даҕаны соччо бары тус-туһунан туойа сылдьаллар да төбөлөөхтөрбүт, өйдөөхтөрбүт, итэҕэллээхтэрбит. Ол саханы муннарар диэххэ наада, аҕыйах бэйэбит түнтэн туойа сылдьабыт итэҕэлгэ. Оннук буолбатах, маннык инник диэн мэккиһэллэр да быһыылаах, арахсаллар да быһыылаах. Хомойуох иһин, уолаттан норуокка охсуулаах буоллаҕа дии. Бары бииргэ түмсэр итэҕэлбит суох, бары бииргэ түмсэр ити таҥара дьиэтин курдук церковь ийэн курдук дьиэбит суох. Хайдах эрэ бэйэбит дойдубутугар олоробут эрээри дии. Туох олоҥхо дьиэлэрэ дии кэнники олох аһаҕастык этэбин Александр Николаевич Жирков политикатынан туруорсуутунан олоххо киирдэ. Араас улуустарга олоҥхо дьиэлэрэ баар буоллулар, онто ол олоҥхо дьиэлэрэ Мин өйдүүрбүнэн итэҕэл дьиэтин курдук үлэлиэхтээхтэр. Тоҕо диэтэр оттон туох баар итэҕэлбит. өйдөбүлбүт бу саха философията барыта олоҥхо туһаттаҕа дии. Сөп олоҥхо итэҕэл диэн мин мин бэйэм толкуйдаан таһаар бэйэм бэйэбэр оннук толкуйдаабытым уонна ол Коран, Библия курдук биһиэхэ олоҥхо диэн өйдөбүлүттэн санаабар оттон иһин дьоҥҥо этэр тиэрдэ сатыыр курдукпун эрээри оттон наһаа күүскэ буолбатах ээ уонна онно буоллаҕына оттон бу бу хаас кулун тутар ыйга этэ дуу онно олох научнай доказаннай кинигэ таххыбыта науканан дакаастабыллаах бу биһи олоҥхобут чахчы итэҕэл диэн Итэҕэл быһыытынан илдьэ сылдьыахтаахпыт. Итэҕэл быһыытынан биһи олоҥхоҕо сүгүрүйүөхтээхпит, олоҥхо тула мустуохтаахпыт диэн. Аһаа. Олоҥхо эрэ быыһыаҕа биһигини диэн оттон оннук курдук эппитэ баар дии били. Улахан убайбыт аһа олоҥхо тула түмүстэхпитинэ диэн. Вот. Онон оттон Хаһан эрэ оннукка тиийиэхпит, ол аар айыы итэҕэлэ иһин биир барыта олоҥхо философиятынан диэн. Оннуттан бүгүн ити ол итэҕэл туһунан биэриигэ улахан түөрт иччи баар диэн Байанай уот иччитэ хатан кэмиэрийэ, уу иччитэ күөх боллох уонна сир-дойду иччитэ аан улахчын хотун диэн. Ити Кондаков үөрэҕинэн онтон аадырыстарын иин булдум. Кэмэ кэллэҕинэ дьэ ол дьиэҕэ үктэниэм диэммин. Төттөрүкү даҕаны саныыр этим. Барыта кэмигэр, барыта туолар буолуоҕа диэн буолар. Таргыйналлаан Таргыйналлаан сылдьаммыт бириэмэни куоттаран кэбиһиэхпитин сөп куттала онно сытар. Саамай киһи оттон туоҕа күндүтэ бириэмэ буоллаҕа дии. Бириэмэ хаһан да төннүбэт. Хайдах да ытааһыҥ төһө да баай буол, төһө да алмааһы көмүһү кут, хаччыны кут бириэмэ төннүбэт буолааччы. Ресурс диэн нууччалыы кэм-кэрдии ааһар диэн. Хатаннаҕына оттон бу прямой эфирбын хайыаҕым, сохрани гыныаҕым. Бу буоллаҕына туох диэн буолар рациональное использование времени диэн бириэмэни сөпкө туһаныы полезное с полезным диир курдук да Осына бэйэм бизнестээх киһи быһыытынан бэйэм личный брендмин тарҕатыахтаахпын. Бу кэмий тугуй, Туйаара Жиркова диэн кимий, тугу кэпсиир киһиний, туох олохтоох киһиний диэн иһин биир бэйэбин иһин биир көрдөрүөхтээхпин, кэпсиэхтээхпин буоллаҕа дии. Бу киһини кытта алтыһыахха сөп дуу, суох дуу, бу киһиэхэ итэҕэйиэххэ сөп дуу, суох дуу диэн өйдөбүлгэ уонна оттон үлэбэр-хамнаспар наадалаах диэн. Ону бу дьиэ түбүгүн табыгын быыһыттан маннык кэпсиибин-ипсиибин бэйэбин көрдөрөбүн. Бизнес оннук эн биир бэйэҕин биллэрдэххинэ, көрдөрдөххүнэ, элбэх сыраҕын-сылбаҕын бараатаххына, санааҕын-онооҕун уурдаххына биирдэ отдачата кэлэр. Таах мээнэ ол буолбат. Уопсайынан даҕаны куйаар сокуонунан, нууччалыы эттэххэ закон вселенной бэйэҕин бэйэн бэйэҕин бэйэҕиттэн элбэҕи биэрдэххинэ эрэ кини эмиэ биэрэр биэрэр Таах ыла-ыла олоруохтаах. Элбэх дьоҥҥо туһалыахтааххын, көмөлөһүөхтээххин. Туох эрэ туһаны бу сир сири-дойдуну бааһырда сылдьарбар бу орто дойдуга кэлбиппэр тугу эрэ туһалаары, таҥара оҕолоругар туһалаары, көмөлөһөөрү кэлбиппит. Анал диэн дии, предназначение. Ону өйдөөн туран оттон Үлэлиэххэ-хамсыахха наада эбит. Онуттан аналгын буларгар эмиэ туспа суол-иис наада. Баар таххан кэлэр эбит оттон. Онтон аналбын Туохпун өйдөөтүм, өйдүү сылдьар курдукпун. Инньэ гынан били ханна баран иһэрим, кимнээҕи кытта баран иһэрим. Онтон пока биллэр. Аһа, онтон дьэ бара таҥара илиитигэр баарбыт этэргэ дылы. Күн хассын туох буолан турара биллибэт. Бу билигин аан дойдубут даҕаны айманара Андьаха киһи дьиксинэр. Онуттан ровно бу билигин сомоҕолоһон биэриэхпитин наада биһиги бу омуктарда сомоҕолоһон биир буолан түмсэн хайдах эрэ тугу эрэ тобулан бэйэ-бэйэбитин өйөһөн өйдөһөн ин оннуккун мин манныкпын диэн сирэй-харах анньыспакка Хайдах эрэ оттон норуот туһугар инникибит туһугар сомоҕолоһон, кытаатан, ол быһыгар сымнаан дии хайыахпытын оттон олохпутун уйгутун оннук оҥостуохпутун наада диэннэр оттон ити сырдык сырдык дьоммут этэллэр тиэрдэ сатыыллар этэ сатыыллар Бу билигин холобура аан дойду тутула барыта уларыйан ити хаһан барыта оннугар түһүөр диэри балачча бириэмэ барара Эрэлбитин сүтэрбэккэ уонна ол биһигиттэн тутулуга суох балаһыанньа иннинэ наһаа бile суламмакка кэлэммэттэр дон хайдах баарынан хата бу ыраах саха сиригэр олорорбут үчүгэйэ бултаах-астаах бу маннык байанайдаах иччилэрбитин айыыларбытын кытта алтыһан бэрт нуураллык айылҕабытын кытта олордохпутуна дьэ олох бэрт буолуо этэ буоллаҕа дии Улахан убайдарбыт эппиттэрэ кэлбит курдук арай киһи үөҕэ кэлиэ диэн өссө сытыырхайан иһэр курдук да ити проблема эмиграция баҕар биһиэхэ тиийэн кэлиэхтэрэ дии бары туга да суох хаалан баранна хартыйбат туһуттан оннук баай дойду баар эбит диэн бараннар кэлиэхтэрэ туох билэн эрэр ититаах бааллар Баҕар өссө элбиэхтэрэ. Оннуттан бэлэм олорун диэн буолбута. Хас сыллаахтан быһа этэрий. Уон сыллаахтан кинилэр араас албастарын бары үөрэнин диэн араас омук албастарыгар үөрэнэн кинилэр кэлэллэригэр кинилэри кытта тэҥҥэ аахсар бэлэмнээх норуот буолуохтаахпыт диэн улахан убайдарбыт оттон этэллэр эппиттэрэ кэлэ турар курдук өссө да кэлиэ буоллаҕа дуу хайдах дуу ол иһин оттон мин санаабар оттон мин бэйэм бэйэбэр бэйэм өйдөбүлбэр Тохчоххо сөбүй сөпкө оттон тайанан сылдьабын бу билигин академияҕа баарбын академия успех вместе диэн аан дойдуга үлэлиир портал бу портал дьоҥҥо барытыгар наадалаах дьоҥҥо барытыгар туһалааҕынан дьарыгырар доруобуйа кимиэхэ наада буолбатый үүнүү-сайдыы бу туох Саҥа олоххоттон мышление дии, бедное мышление, богатое мышление диэн оттон истэргит аҕай буолуо. Оннукка холобура киһи олоҕун уйгутун хайдах оҥосторо, онно туох быраабылалар бааллара, алгоритмнар тугу гыннахха хайдах буол диэн онно үөрэтэллэр. Саамай үчүгэй диэн буор босхо баҕалаах эрэ буолуоххун наада. Онно ол дойдуга Вот. Сүрдээх үчүгэй технологиялардаах, доруобуйаҕа наадалаах. Онуттан саамай тумус туттар киһибит, батыһар киһибит Андрей Артурович Шаура диэн наставникпыт, салайааччыбыт, үөрэтээччибит, сирдээччибит диэн да. Тоҕо бу маннык босхо үөрэтэрин иһин олох билбэппин. Бэйэтим оттон Олоҕор арааһынай көрсүбүт киһи, анараа дойдуттан төннүбүт киһи инньэ гынан оттон бэйэтин миссията буолуо буоллаҕа. Уопсайынан дьоҥҥо туһаны аҕалар наһаа үчүгэй систиэмэни айан. Бу холобура сахалар маны билиэхтээхпит диэн. Россия киһитэ уонна оттон бу маннык баарын элбэх аҕа билиэхтээх дии саныыбын. Олору бу мин дэриэбинэҕэ олоробун. Уонна хата бу доруобуйабынан моһуогураммын бу дойдуга кэлбитим академияҕа. Уонна онно сөбүлээн уонна айыыларым таҥараларын сирдээннэр билиһиннэрэннэр оннуттан сөптөөх балаһыанньа оҥороннор кэмигэр ыарахан балаһыанньа этэ. Оннук бу академияҕа сылдьыбытым. Дьэ олох күүскэ ылсыбытым. 19 саҥа дьылын көрсөргөр буоллаҕа дии. Ноябрь 18-ыгар 18 сыллаахха ноябрьга үлэбиттэн уурайбытым уонна онтон ыла сылдьабын. Туһул хонук дииллэр, олох хаҥардыы хаҕалаан эрэр курдукпун наар. Номнуо хас сыл буолбутуй. Били этэҥҥэ үлэлээтэххэ, этэҥҥэ олордоххо туох да күн-дьыл олох. Уонна сааһыран истэххэ дии, күн-дьыл наһаа түргэнник барар эбит. Биирдэ өйдөммүтүн ыһыах, биирдэ өйдөммүтүн балаҕан ыйын маҥнайгы күнэ школьный базар диэбиккэ диэри. Ити оннук. Соторутааҕыта эрэ сааскы эрэ куһураастыы олорор курдук этим, үргүү олорор курдук этим. Билигин бу онно уже күһүҥҥүнү кэлэ охсубуппут. Хайыкка ардыгар дьиэбит. Вот. Онуттан биллэн турар, дьоннор сэрэхэтийэллэр, ол туоҕуй, дьэ туох систиэмэний, албын, көлдьүн буолуо диэн били араас албынтан, көлдьүттэн кэһэйэн хаалбыт дьоннор дии. Ол өйдөнөр, мин эмиэппин бастаан өйдөөбөтүм олох уруйдуу-айхаллыы көрсүбэтэҕим. Оннооҕор үөҕэр да курдук этим аа. Ол нормальнай көстүү. Ото били барар-кэлэр уох буоллаҕына, доруобуйа өттүгэр тутутуу оттон эмиэ айыыларым таҥараларым көмөлөрүнэн наһаа улаханнаппакка эрэ хата кэмигэр өйдөнөн били организмым бэйэтэ миэхэ көмөлөс диэн сигнал биэрэн аха сигнал биэрэн дэлби долгутан дэлби санаа-оноо буолан ылбыт кэмнэрдээх этим. Оттон бу академияҕа кэлэр быабар буоллаа дии, барыта тумнанан ситимнэнэн билигин толкуйдаатахпына оннук. Утумнанан ситимнэнэн оннук. Барыта дьылҕа хаан ыйыытынан буолан иһэр. Уонна онно бэйэҕин буллаххына диэн дуу, дьэ хайдах эрэ барыта били дьиктитик, дьиибэтик аартыктар арыллан иһэллэр. Аһа, билиҥҥитэ оттон оннук аартыктар арыллан иһэллэр, барыта арай табыллан хатанан иһэр курдук биллэн турар ыарахаттар бааллар. Олох диэн оттон остуол нуурун курдук буолбат буолаайы. Проблемата суох киһи диэн суох. Аһа. Онуттан хайдах эрэ быһаарынан, хайдах эрэ аһарынан уонна алдьархай өйдөнөн иһэр курдукпун, уоратым хойдон иһэр курдук, аа инник эбитээ, маннык эбитээ диэн санаабар алдьархай уларыйбыт курдукпун. Тас да өттүнэн, ис да өттүнэн уларыйа сатыыбын даҕаны Ис өттүнэн уларыйыы диэн дьадьаҕайдаах үлэ баар эбит. Аа. Тас өттүнэн төһөнү баҕар уларыйыахха сөп эбит сөп ээ. Санааҕытын санааҕын уурдахха диэбиккэ диэри. Санааҕын ууран туран буккуйаҕын диэн баар баттал курдук. Оттон дьэ ис ис турук уларыйара дьэ баар эбит. Күн олох ыарахан үлэ, бэйэни кытта үлэ. Син биир холобура урукку хааҕар төннөн иһэҕин, төннөн иһэҕин. Ону дьэ барытын ол ылҕаан көннөрүнэр уустук дьыала. Онуттан эмиэ санааҕын ууран туран үлэлэстэххэ биллэн турар. Һин хайа өттү кыаттарар, хайа өттү кыаттарбат идеальнай киһи диэн суох гынан баран. Буола сатыыбыт. Уонна киһи үйэтин тухары үөрэниэхтээх эбит. Ол үрдүк үөрэх диплом, университет, институт үөрэҕэ диэн тугу даҕаны эппэт, кэпсээбэт улаханы. Наоборот, оннукка киһи үөрэнэн мунан-тэнэн хаалар эбит. Былыргы били установкаҕа үрдүк эрэ үөрэхтээх киһи киһи диэбит курдук баар этэ диэттэн аллаха үрдүк үөрэхтээх үһү. Атын атын орто үөрэхтээхтэр киһи буолбатах курдук. Үөрэҕэ суохтар төрүт даҕаны. Общество оннук установка билигин да баар мэһэйдиир. Бу холобура миигин билигин хаамаайы курдук көрөллөр төрүт обычное общество да үлэтэ суох тугу эрэ ханна эрэ тугу эрэ саарбах баай дьыаланан дьарыктанар буккуллубут тэккиллибит күөсү курдук саныыллар мин буоллаҕына бэйэм испэр наһаа үөрэ сылдьабын дьоллоно сылдьабын дьоҥҥо туһалыыр дьарыктаахпыттан бу биир эмит киһи даҕаны олоҕун уйгутун тупсардахпына бу сиргэ таах кэлбэтэхпин диэн өйдөбүлгэ сылдьабын. Оттон оннук туһаммыт дьоннор махтаналлар, саамай астынарым ол, үөрэрим-көтөрүм, дьоллонорум. Ол да туһугар оттон били барыны бары тулуйуох курдукпун. Оннук эбит. Мин хаһан да үйэбэр билбэтэх дьонум миэхэ махтанан суруйаллар диэн более сахалар да. Сахалар оттон тоҥуй дьоммут, тоҥуй омукпут махтанар, баһыыбалыыр игин диэни билбэппит. Испитигэр оттон олох ытыахпытыгар диэри махтанарбыт буолуо эрээри таспытыгар кыайан таһаарбаппыт батта. Били атаҕын тэҥнээтэҕинэ эрэ диэбит курдук уойан махталын наадата суох буолбутун кэнниттэн биирдэ дьэ махтанар дьон буоллахпыт. Барар барбытын, бүтэрбиппитин, сойор сойбутун кэнниттэн. Дьиҥэр, киһи тыыннааҕына, киһи баарына өйдүүр төйдүүр кэмигэр махтаныахтаахпыт буолуо. Онуттан өйдөөбөт ньүдьү балай. Буоллахпыт диэбит курдук Алдьархай өйдөөхтүк саҥарабын дии уонна дьиҥ олохпор кэллэхпинэ инник буолбатахпын Син биир үрүҥүн хараҥ үксүгэ хара быһыылаах тахха турар онтон үрүҥ диэки күүспүнэн тардыһан иһин тардыһан иһэр курдуккун Уонна билигин үөрэх да элбээтэ арааһынай дии арааһынай ити интернет баар буолан киһи ону маны истэр, көрөр, билэр, дьону кытта билсэр-көрсөр, сырдыктары кытта алтыһа сатыыбын. Уонна Бэрт боростуойу даҕаны өйдөөбөккө сылдьар эбиппит диэн баар. Уонна ону дьоннор тоҕо өйдөөбөттөрүй, өйдүү да сатаабаттарый диэммин эмиэ хайыыбын. То тиэрдиэхтээхпит буолуо. Тиэрдэ, тиэрдэ сатыыбыт буолаа дии. Элбэх киһи тиэрдэ сатыыр. Билигин оннук уонна тиэрдээччилэр элбээтилэр, проводниктар элбээтилэр. Биһи, биһи дьоллонор быабытыгар Оннуктары эккирэтэ сылдьан истиэх анаам кэлэр. Олох. Быйыл хата хайатыгар сылдьан олох сөҕүү бөҕө сөҕөн. Хайатыгар бэйэтигэр тиийбэтэҕим. Биир, биир хонук ол саамай главное өттүн айылҕалаах киһини кытта билсэн, алтыһан сөҕүү бөҕө сөҕөн. Маннык эмиэ баар эбит аны олоххо диэн илэ көрөн истэн, билэн кэлэн. Итинник кыралаан сирдээн иһэр курдук. Онтон олоҥхом диибин, олоҥхо оннук сирдиир дии саныыбын. Үрүҥ аар тойоммут таҥарабыт сирдиир. Онтон бу миигин билэр дьоннор истэн бараннар бүтүөсэбит, башы бырахтарбыт диэхтэрин сөп. Диир бырааптааххыт. Гынан баран бааллар доҕоттор бааллар дьэ. Биһиги күннээҕи материальнайынан эрэ олороохтуубут дии. Килиэппит, аспыт айахпыт айдаана. Туох да туһата суох буорту гынар ыарыыга тиэрдэр килиэппит саахарбыт айдаана. Ыарыыбытын атыылаһан ылар эбиппит, бэйэбит чэй айахпытыгар угар эбиппит. Ол дьиҥэр биллэр бат, элбэх киһи этэр эрээри, олохпутугар киллэрбэппит. Зарядка туһатын орто оҕо эрдэхпититтэн истибит, иһиттибит ини истибэтибит, үөрэттилэр ини үөрэппэтилэр ини диэбиккэ күн аайы эрээккэ оҥоробут да холобура. Ити эрээккэ туһунан кэпсээбитим баар анараа туох бу пятница аайы дьэ тахтарым диибин нэдиэлэҕэ туһаата биирдэ маннык тахсан ону кытта алтыһар площадка диэбиккэ диэри түһүлгэ аныгы аныгы сиэринэн кулан хаанын наһаа интэриэһиргээн истэбин Уонна Кулан хааныттан Хатах айаҕа сылдьар сирэ, үлэлиир сирэ. Инньэ гынан эмиэ туспа дьикти дьиибэ балаһыанньа буолбута. Өссө даҕаны оттон буолуо турдаҕа. Вот. Бизнес уонна ол итэҕэл хайдах алтыһар эбит диир буоллаххыттан ситиһиилээх дьон араас ситиһиилээх дьон остуоруйаларын үөрэтэбит үөрэтэбин бааллар итэҕэллээхтэр Итэҕэллээх буоллаххына дьоҥҥо туһалыыгын, аһара барбаккын, хара хара суолунан барбакка дьоҥҥо туһалыыр тугунан суолу тутустахха барыта кэлэн иһэр, главное ону билиэххэ наада. Аналгын булан, дьоҥҥо туһалыыр дьарык булунан, ону ону сайыннаран, элбэх киһи олоҕун уйгутун тупсаран Саамай туохпут уоһуттаах ол барыта итэҕэл туһунан барар. Ыйыытынан кэрдиитинэн барыахтаах. Вот диэн эбит. Ол иһин ити улахан олигархтар, эҥиннэр итэҕэллээх буоланнар итинник Дьоҥҥо туһалааҕы айаллар, туталлар, элбэтэллэр, тарҕаталлар. Уонна туох диэн баар буолуон сөп эбит? Испытание деньгами диэн. Элбэх хаччыланнахха киһи хайдаҕа барыта оролоччу таххан кэлииһи. Холобура Элбэх харчылаах киһи кыахтаах буолар буоллаҕын дии, арааһынай ресурсун элбэх буолар буоллаҕа дии, олоххо киллэрэрин тугу олоххо оттон били харчылаах киһи диэбиккэ диэри туһалыыр да туһалаабат куһаҕаны да оҥоруохха сөп, үчүгэйи да оҥоруохха сөп элбэх харчылаах киһи холобура кыахтаах буолар буоллаҕа дии. Оннуктан элбэх харчыланан Элбэх харчы холобура куһаҕаны да оҥоруон сөп, үчүгэйи да оҥоруон сөп диэн. Уопсайынан ол иһин хаччыланыан иннинэ итини дьэ үчүгэйдик өйдүөххэ наада баҕалаах ол иһин бу маннык арааһынай моһоллору оһоллору тутутуу Билэн-көрөн тутутуу олох аны, аны буолбатын диэбит айка. Оҕолордоох эн киһи быһыытынан улаханнык саҥарбаппын, чабыламмаппын да бататтан кэлэр буола кэлиэҕэ, биэрэр буолта биэриэхтэрэ, батыһааччыта батыһыаҕа, өйдөөччүтэ өйдүөҕэ диэн баран сылдьабын буолааччы. Оннук дьэ бэйэм бэйэбэр барыны бары баллыгыраатым баһылаах. Ытык дьиэҕэ ол итэҕэл дьиэтигэр тиийдэхпинэ. Кэпсиэҕим эмиэ ханаммын. Осынан наһаа үчүгдүк канал били хайыы дьоннор бааллар дии, ютубердар, блогердар. Ол ютубпут да баар буолар эрэ буолар эрэ барыта даҕаны саарбах баҕайы күннэр дьыллар. Туох баарынан пока сылдьабыт. Наһаа үчүгэй камера ылан, үчүгэй микрофон араас дии, техника ылан инник оҥостубут киһи дуу дии саныыбын ээ холобуралар. Тоҕо диэтэр аан дойдуга интэриэһинэй наһаа элбэх. Хас биирдии киһи киһи учуутал диэн өйдөбүллээхпин. Киһи хас биирдии киһиттэн киһи үөрэниэн сөп. Хас биирдии киһи уопута, олоҕо оһоруллубатах кинигэ буоллаҕа история. Ону холобура дьон олоҕун холобура итинник кэпсэтэ дьону кытта маннык кэпсэтэрбин эҥин наһаа сөбүлүүбүн. Туох эрэ тоҕо оннук гыммыккыный, тоҕо оннук санаабыккыный иһин диэн итинник өссө толкутар. Онно хайдах этэй, онно эн тугу толкуйдаабыккыный? Ол момеҥҥа иҥин диэбит курдук инник иҥин балаһыанньа наһаа миигин интириэһиргэтэр. Улахан айылҕалаах да дьону кытта кэпсэтиэхпин баҕарабын. Ситиһиилээх дьону дии, холобур гынан дии, маннык буолун, инник буолун, ардахпыт түһэн эрэр. Таһырдьа олорботоҕум түбэт эбит. Билиэхпин наһаа баҕарабын. Холобура, олоҥхо уһуйааччыларын иһин ити олох уникальнай дьонноро. Олоҥхо уһуйааччылара. Олоҥхо улахан уһуйааччылара. Ол биһиги диэн бытахай дьон буоллахпыт дии. Ону иһин наһаа инник үйэтитэн хаалларыахпын наһаа баҕарабын. Кинигэ суруйбатым чуолкай хас биирдии киһи историятын. Маннык видеонан хаалларар киһи бэрт да буолуо этэ. Баҕар обществоҕа кылаатым диэн ол буолуо эбитэ буолуо хайа эрэ биир өттүнэн. Холобура, олоҥхо уһуйааччылара диэн олох уникальнай дьоннор. Олоҥхону бу оҕоҕо тиэрдэр диэн Киһи сатаан тылынан эппэт эбит дириҥ дьоннор. Дириҥ дьоннор, ыраас дьоннор диэххэ дуу. Оттон сыана быһар сатаммат буолуо гынан баран, мин санаабар оннук олоҥхону оҕоҕо тиэрдэр бу улахан миссия буолбатах да. Наһаа улахан миссия биһиэхэ Уус Алдан оннук дьоннор бааллар. Баатаҕайга Вера Никитина Троева хаскалыаххыный. Баай уопута кини өйдөбүлэ тоҕо туохтан маннык үлэтин түмүгэ эһээгин олох уникальнай историялаах киһи буоллаҕа дии. Мин кытта маннык кэпсэтиэхпин, атах тэпсэн олорон сэһэргэһиэхпин, кэпсэтиэхпин, ону үйэтитиэхпин иһин Аччахай баҕарабын. То баҕа санаабын ыыттым. Биир эрэ киһиэхэ эппитим ону. Билигин куоллаан аан дойдуга куйаарда ыыттым. Туоллар ини хаһан эбит. Этэҥҥэ ардахха. Эптэ. Хоһуйааччылара диэн энтузиаст дьоннор. Ону бу кып-кыра хамнаска сылдьан өйдөрүн-санааларын ууран туран туох баар бириэмэлэрин, дьиэлэрин-уоттарын домнон туран, оҕолорун домнон туран онон үлэлиир, онон олорор дьоннор бааллар. Ону дьон норуот билиэхтээх дии саныыбын. Холобура, аныгы оҕоҕо эн олоҥхону тиэтэрэ. Ханнык да ньыманан буоллун. Толоруунан, үгэһинэн толоруунан таһаама чыпчаала буоллаа дии. Ырыалаах тойуктаах. Ол көннөрү нойосуус үөрэтээһин диэн эмиэ баар. Эмиэ ол олоҥхо уһуйааччыларыгар эмиэ иһин ханна баҕар буоларын курдук таһым диэн эмиэ баар. Онтон таһымнаах дьоннору үйэтиппит киһи диэн. Иһин биир олоҥхо эйгэтэ ыҥырар, угуйар, сааһылыыр. Бэрээдэктиир. Миигин холобура Киниэхэ тирэнэрим элбээн иһэр, арыллан иһэр кини миэхэ өссө биир өттүнэн, онтон биир өттүнэн, ити өттүнэн, бу өттүнэн наһаа интэриэһинэй. Бу бизнескэ кэлбитим барыта олоҥхобор махтанабын. Олоҥхобор улаата буллаҕына Үрүҥ Тойоҥҥо диэн буолар буоллаҕа дии. Мин бэйэм өйдөбүлбүнэн. Диэн. Онтон интэриэһинэй диэн биир да олоҥхону бүтэһигэр диэри ааҕан хайыы иликпин ол кыра оҕо таһымынан эрэ оттон аахтаҕым дии гынан баран оттон основной тутулун өйдөбүлүн уонна туоҕун диэххэ энергетикатын ис философиятын билэ сатыыбын билэ сатыыбын онон материаны сатыыбын барытын билэр диэн ол сымыйа оннук хаһан да буолбат кимиэхэ даҕаны Тоҕо диэтэр олоҥхо диэн олох, итэҕэл, олох буоллаҕына хаһан баҕарар таайыллыбат таабырын. Оннук. Эттэ диэххэ. Ити мин бэйэм өйдөбүлүм, ону кимиэхэ даҕаны соҥнообоппун даҕаны. Күүһүлээн уонна хайаабаппын даҕаны дьэ миигин өйдөөбөтүгүт, мин кэпсээбиппин иһин диэн туохтаабаппын даҕаны олоҕор. Санаабар туппаппын даҕаны. Бэйэм бэйэбэр бурдук кэпсээтэхпинэ өссө сааһыланар курдукпун санаабар. Маннык хайда эрэ Тыый диэбиккит хата бэйэм бэйэбиттэн соһуйабын. Алдьархай өйдөммүппүн диэммин. Өйдөнөн иһэр эбиппин диэммин. Уонна бу академия иннинэ олохпун толкуйдуубун да көрөбүн буоллаҕа дии. Сыаналаан, ырыҥалаан, ырытан көрөбүн уонна Наһаа материальнайдык күннээҕинэн олороохтообуппут. Олороохтообуппун. Оҕолорум аһылыктара баар буоллаҕына сөп диэбит курдук. Дьиэ сылаас буоллаҕына сөп диэбит курдук. Дьэ ол бэйэм үлэбинэн эрэ өссө оҕолорум өссө семьям өссө кэнники былааҥҥа курдук тутуллан иҥин элбэҕи куоттарбыппын биллэн турар билигин буоллаҕына били работа над ошибками диэбит курдук сылдьабын элбэх эрэ ээ дьоннук эбит маннык эбит диэн холобура сыыс иннэ сыыспыппын сыыһалаахпын диэн ол көннөрүүтэ Онтуйам туох оттон түмүгэ көстөн иһиэ. Ол барыта бэйэбиттэн тутулуктааҕын бэккэ диэн эмиэ өйдүүбүн. Кимтэн да буолбатах. Уопсайынан даҕаны буолуохха эн олоҕун кимтэн да тутулуга суох. Бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Киһи олоҕо оннук эбит. Кэргэҥҥиттэн да буолбатах, оҕолоргуттан да буолбатах. Барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Истэ барыта бэйэҕиттэн. Доруобуйаҥ даҕаны холобура дии. Холобура ким даҕаны биһигини күүспүт күүспүтүн күүспүтүнэн айахпытыгар табах укпат, күүспүт күүстэринэн доруоһалаах килиэп сиэппэттэр, күүстэринэн хаахар иһэппэттэр, күүстэринэн арыгы иһэппэттэр. Батта ити правильное питание өттүгэр эттэхпинэ. Холобура, ыраас уу наһаа туһалаах, холобура, саамай эмпит, сүрүн эмпит диэххэ наада өссө. Ыраас уу уонна хамсаныы дии. Ону холобура, билэ-билэбит испэппит, билэ-билэ оҥорбоппут, хамсаабаппыт, хаампаппыт, кэлбэппит. Это били физическое упражнение оҥорбоппут. Таах түлүпүөн кууһан баран телевизор иннигэр аһыы-аһыы, куһаҕан аһыы-аһыы, куһаҕан аһы аһыы-аһыы сытабыт дьэ. Түлүпүөн хаһа-хаһа аан дойду испилиэтинэтин. тарҕата-тарҕата диэбит курдук да. Ол барыта бэйэбит өйбүтүттэн оннук буолар. Наставникпыт инник диирдик как мыслишь, так и действуешь. Кырдьык оннук. Эн ол холобура кэргэммитин игин буруйдуубуппатта дьэ. Кини хайаабат, кини өйдөөбөт, кини оннук гыммата, маннык гыммата, кини миигин инник дьэ хайаата, иин диэн. Баччаҕа диэри оннук билигин да онтуойумтахха кэлэр миэхэ холобура. Онтон ол дьэ билигин күүскэ иһин өйдөөн эрэбин да ол мин туоҕум буотах буоллаҕа Э, кини буруйа буолбатах. Мин бэйэм оҥорбутум, мин бэйэм оннук быһаараммытым. Холобура, боростуойун ылан эттэххэ, кредит киирэбит дьэ. Илии баттаан тураммыт дьэ. Туох да босхо ылбыт харчы хаҕаһан, босхо харчы ылбыт саҕа сананан дьэ, хабалаҕа киирэн биэрэбит. Күлүүһэ суох хаайыыга киирэн биэрэбит ипотекаҕа. Бэйэбит оҥостобут. Бэйэбит оҥостон бараммыт онтугайбытын кыайбакка ытанабыт, соҥонобут. Дьэ кредит диэн баар киһи дууһатын, эниэргийэтин, доруобуйатын, ньиэрбэтин сиир Нуптайтаах дьыала. Абаалар дьыалалар. Айыы таҥара баарына кредиккэ киирбэтэх киһи аны. Оннук балаһыанньа буолбатар ханнык диэн. Оттон баҕа санаа баар. Айка, амтаһыйан сөп буолан. Айуу-хайа. Кредит, кредит, кредит үөһэ кредит чаллахай. Тону рассрочкалаабыт э ким этэй? Просрочкалаабыт деген суох. Били суут приставтарын эккирэтиэхтэригэр иин диэри просрочкалаабыт суох гынан баран хэптээ. Иһин биир кредиттээх киһи иһин биир ханаҕа баттатааччы. Билбэккинэн даҕаны. Ити улуу өйдөөхтөр, улуу финансистар, олигархтар атахтарыгар турбут дьон олох кредит ылыман диэн сүбэлииллэрэ. Кредит киһи энергиятын наһаа сиир. Олох. Киһи энергията суох буоллаҕына барыта ыһыллан-тоҕуллан киирэн барар буоллаҕа дии. Олорон мин кредиттээх эрдэхпинэ Ол ыалдьан киирэн бардаҕым бирээмэ. Барыта онно охсуу буолар. Эн ол депрессиялыыбын, стресстиибин диэн билбэтим буолу гынан баран, эйиэхэ сүгүһэр буолан, баттык буолан сылдьара наһаа туох ыарахан эбит. Онуттан тэҥнэбилгэ киһи билэр диэбиккэ диэри, кредиттэн босхолонон бараммын. Хайдах курдук үчүгэй турукка кэлбиппиний, бирээмэ ыарыым барыта бүтэн хаалбыт. Ол иһин кредит диэнтэн наһаа куттанабын. Наһаа куттанабын. Онтон оҕолорбор эмиэ таһатыыбын те кредиккэ олох кииримэн диэммин. Эмиэ бэйэлэрэ билиэхтэрэ буолан баран эрэйи көрдөхтөрүнэ оттон син биир киһи эрэйдэнэр былаачыйа оҕом туһугар эмиэ. Хайдах эрэ ол кэриэтэ боростуойдук олоруохха диэбит курдук кредитэ суох. Биирдэ олорор үйэҕэ улахан иэскэ баттаппакка сылдьыбыт. Холобура, билигин үчүгэй баай ипотекалар бааллар дии. Ити ДВИ диэн бу педагогтарга, мед үлэһиттэргэ үчүгэй баай ипотекалар бааллар, чэпчэки бырыһыаннаах. Биһиги холобура оннук чэпчэки бырыһыаннаахха киириэхпитин сөп. Паапабыт оттон педагог буоллаҕа дии үйэтин сааһын тухары. Ылыахпытын сөп эрээри, кэргэммин аһай аһынаммын хайаабаппын. Пока оннукка быһаарына иликпин холобура. Кэргэммин аһынабын. Успокойно утуйуон наада. Суобастаах баайа киһи. Сокуонунан хаама сылдьар киһи. Спокойно утуйуон наада бу кырдьар сааһыгар диэбиккэ диэри. Айконно санаа-оноо баттыга буолан хайаамҥа наада. Чэ оҕолор бэйэлэрэ дьиэлэниэхтэрэ дии саныыбын. Дьиэлэниэхтэрэ, уоттаныахтара. Бэйэлэрэ оҥостуохтара. Пока олорон эрэр дьиэлээхпит дэриэбинэҕэ. Бэттээхэй буола билигин дэриэбинэҕэ. Тем более урут акаары эрдэхпинэ диэбиккэ диэри академия иннинэ туохха? Наар куорат диэки талаһар курдук этим. Арай дьэ куоракка эрэ дьиҥнээх олох баарын курдук да, куоракка эрэ дьэ олорор киһи дьэ туох эрэ үчүгэйгэ тиксиэхтээҕин курдук. Билигин билигин таҥараҕа махтанабын. Онно кэргэним наһаа үчүгэйдик били өсөһөр буоллаа дьэ куоракка барымаары. Бу чүөчэ буоллаҕына этэн баран бүппэтэҕэ диэбиккэ диэри. Ону билигин кэргэммэр махтанабын эмиэ. Куоракка эрэ олох баар үһү дуо диэбит курдук. Наоборот дэриэбинэҕэ олох баар, дьиҥнээх үчүгэй. Сынньалаҥ, кырдьар һааска. Билигин холобура ити инстаграммар игин ВКонтакте игин таһаардым дии. Готовимся к старости диэн. Кырдьык оннук. Кырдьар һааска дьоллоох киһи тиийэр буоллаҕа дии. Төрөппүттэрим холобура оннук олохторун дьэ кырыйдахпытына маннык инник диэннэр дьэ былааннанан былааннанан бараннар мечтайдаан мечтайдаан баран ол туохтарыгар тиийээхтээбэтэхтэрэ холобура. Наһаа эдэр хаастарыгар баран хааллахтара дии. Аҕам биэһэнигэр, маамам алта уонугар биэһэн саас диэн хаҥардыы олорон эрэн бараахтаабыт эбит. Аҕабыт үлэ бөҕөнү үлэлээн, үлэлээн баран. Дьэ бу сынньалаҥ олоххо дьэ оҕолор оҕолоруттан туһанар били сиэннэрин көрөр иһин диэбит курдук олох тугар тиийбэккэ олох мүөтүгэр тиийбэккэ бараахтаатаҕа дии ыарыы бөҕөнү көрсөн ол ол биэһин саа ол биэһин сааттан биэс сыла эрэй муҥ бөҕө балыыһа киһитэ буолан наар ыарыыны кытта охсуһан санаан өр бөҕө төһө эрэ ылларда биһи оччолорго өйдөөһүн суох хата мөҕүөх саҕа Захарова Вот оннук вечные проблемы дии, отцы и дети. Туту ханаан бараахтаабыта буолла. Диэн онтон ийэм оҕото огдообо хаалан баран эмиэ доҕорун сүтэрбиккэ туох аанньа олоҕуруоҕуй буоллаҕа дии. Хоһоонньут буолуор диэри муҥнанаахтаабыт эбит. Ону эмиэ өйдөөһүн суох Макарова. Маама диэн буолла да барыта эн тускар кини гыныахтааҕын курдук дии. Хайаны уһулларыахтааҕын курдук сыһыан тыл-өс. Макарова да эбиппит дии курдук. Барар барбытын кэнниттэн бэйэҥ дьэ били ол кинилэр хаастарыгар кэллэххинэ, кинилэр кыһалҕаларын биллэххинэ, эккинэн-хааҥҥынан биллэххинэ, дьэ оройдотор дьон буоллахпыт дии дии. Наһаа кыһыылаах олох. Кыһыйыан абар кыһыйыан иһин хайыаххыный диэбит курдук. Ол иһин олох төрөппүттэрим олорбо олохторун олоруохтаахпын. Кинилэр кырдьар сааска тиийбэтэх дьоллоругар тиийиэхтээхпин. Олох уонна били активное долголетие диэбит курдукка тардыһар буоллаҕым дии. Хайа сатыырбынан, хайдах өйдүүрбүнэн. Оннуттан академиям наһаа үчүгэй инструмент. Холобура, один в поле не воин диэн этэллэр бытта, ол курдук. Хамаандалаах буоллаххына, хамаандаҕын кытта онно эбиитин өссө сирдиир, ыҥырар, угуйар, сиэтэр киһилээх буоллаххына, сүүс төгүл чэпчэки буоллаҕа дии. Тэҥҥэ батысыһар, тэҥҥэ айанныһар аргыстардаах, туохтаах буоллаххына, үөрэ-көтө олоҕуҥ уйгутун тупсардаан дии. Үөрэ-көтө. Биллэн турар, өссө биирдэ этэбин, остуол ньуурун курдук ханна да буолбат онно. Олох. Проблемата суох эйгэ диэн баар да ханна баарый? Суох ханна, ханна да суох. Ити олох син биир сокуона, куйаар сокуона. Үрүҥ хара баар, ыарахан, чэпчэки баар, үрдүк намыһах баар, түргэн бытаан баар. Син биир оннук. Итинник сыһыаннаһыахха наада эбит. Туохха барытыгар уопсайынан. Оннооҕор күн бээтинэлээх диэбит курдук да. Тойоттору судаарыстыбаны үөҕэ-үөҕэ олорбокко эн олоххун эн олоххор эн эрэ эппиэтинэстээххин диэбит бэйэн эрэ. Кэргэнин да буолбатах, төрөппүттэрин да буолбатах, аймахтарын да буолбатах, бодуругаларын да буолбатах, бэйэн эрэ эппиэтинэстээххин. Тем более оҕолорун да буолбатах. Вот. Онон оннук. Дьэ, дьэ тоҕо тэбээтим быһыылаах. Итинник маннык кэпсэтэр түгэн көһүннэҕинэ наһаа үөрэбин. Бу кэнниттэн мин астынабын аҕай олох. Миэхэ эниэргийэ киирэр. Баҕар биир киһиттэн, баҕар ким да истибэтин да. Бэйэм бэйэбэр сааһыланыы курдук. Уонаттан сыалым-хоругум диэн бу биһи курдук бу дэриэбинэҕэ олорор дьоннор мин курдук чүөчэлэр холобура дии дьахталлар баар, баар бөҕө буоллахпыт. Туох диэн Арай мин санаабар куоракка эрэ холобура бизнес куоракка эрэ киһи холобура үптээх харчылаах үлэлэниэх курдук саныырмат дии. Дэриэбинэҕэ буоллаҕына мөлүйүөнтэн биир саас диэбит курдук да ол баҕар баһылык буолуоххун сөп, баҕар ол туора тэрилтэ салайааччыта буолуоххун сөп. И то ол сыанан арыынан аҕаабат үлэлэр уонна онно эппиэтинэс, норуот кулута уолаҕын эмиэ. Холобура ити үп-харчы өттүгэр дии. Онтон бизнес толкуйдаары гыннаххына сүөһүттэн атын туох да суох дэриэбинэҕэ. Сүөһү, оҕуруот аһа, оттон үлэһит дьоҥҥо, конечно, тэринэр дьоҥҥо, конечно, мин буоллаҕына дууһабынан туохпунан ол тыыннаах тыыннаах дууһаны эрэйдээн диэбиккэ диэри сүөһүнү иин олох хатаан көрбөт, истибэт киһибит. Уонна атыннык холобура мен тугу гыныахпын сөп. Иистэммэппин, уһаммаппын, чүөчэлэр курдук ол наһаа үчүгэйдик ас астаан иһин ону атыылыыр иһин кыаҕым суох, оннугу сатаабаппын. Онтон толкуйдаан көрдөххө оннукка киһи улаханнык туохтаабат хамнастаммат курдук. Арай ол кэҥээн киирэн бардахха, хайаан киирэн бардахха ол эмиэ туспа остуоруйа да. Ол кэриэтэ оттон бу бэлэм бэлэм куйаар нөҥүө үлэлиир бизнес баар. Онно таба тайаммытын наһаа үчүгэйдин уонна бу маннык баар диэн маннык холобура киһи туһаныан сөп диэн тардыстан тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэн-хамсаһан кэлэн баран бу холобура ол истэн хаалар пирамида эҥин курдук буолбатах манна хамаанданан бары ол доруобуйа туһугар холобура үлэлиибит өссө саҥа технология холобура техникаҕа сыһыаннаах эмиэ дьоҥҥо туһалаах бу бензини эһэлээккини гааһы экономиялыыр техниканы тупсарар техника үлэтин тупсарар итинник туһалаах технологиялары тарҕатабыт кэпсиибит рекламалыыбыт Куйаар нөҥүө, интернет нөҥүө оттон киһи бу, бу курдук холобура олорон эрэ кэпсээбэт, ипсээбэт буолуо да дии. Оннук гынан холобура мин оттон киһиргээ киһиргээбэккэ этэбин һэ. Урут уоппускам хаччыта хасыы үлэлээн киһи уоппускаатаххарый бу үөрэх кэмигэр педагог буоллаҕым дии. Билигин холобура рекорд рекордум нэдиэлэҕэ ол уоппускам харчытыттан таһынан элбэҕи оҥордум биир нэдиэлэҕэ. Оннук ити акциялар эҥин диэн буоллахтарына оннук киһи дохуокка таххан хаалар. Дьиэҕиттэн уоккуттан бу биир ытыс саҕа түлүпүөҥҥүттэн илдьэ сылдьар түлүпүөҥҥүттэн баҕар эн суорҕан анныгар сыт, баҕар бу үлэлии сылдьан хайаа диэн курдук да холбоон бараҥҥын дьоҥҥо оттон кэпсиигин буолааччы. Дьоҥҥо кэпсиигин тахтаҕын. Сирэй да көрсөн кэпсиигин, маннык интернетинэн да кэпсиигин. Уонна чахчы маннык баар, чахчы үлэлиир дьоннор маннык туһанын, олоххутун тупсарынан, доруобуйаҕытын тупсарынан диэн. То доруобуйа баар буоллаҕына, барда баар буолан иһэр буолааччы. Ол эбэһээт бизнестээн иҥиир кыах уох. Киһи барыта бэйэтэ бэйэлээх, бэйэтэ быһаарынар. Оннук. Хассын куораттаары олоробун арба даҕаны презентация оҥоробут городской диэн оттон оройуонтан иин кэлэ сатыахтара. Бу биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһэр кыргыттар кэлиэхтэрэ. Чахчы илэ харахтарынан, илэ кулгааххытынан кэлэн истиэххитин сөп, көрүөххүтүн сөп, видеолар да баар буолуохтара. Онон көрүн-истиҥ, кэтээн, үөрэтин уонна наһаа элбэх бириэмэни барааман онуохаҕа дьоннор үстүү, түөртүү сыл кэтииллэр маныыллар. Хаарыан бириэмэни барааман тускутугар туһанын. Маннык инструмент Академия успех вместе диэн инструмент баарын билин, көрүн, үөрэтин. Тускутугар туһанын, доруобай буолун уонна уйгулаах-быйаҥнаах олохтонун. Көрсүөххэ диэри. Хайдах буолла? Түмүктээтим дии быһыыта. Так, сабабыт.